Bonjour les amis, et ben voilà, je me suis levé, on est dans, bon, je sais même pas, il doit être 3 heures de l'après-midi à peu près, et j'ai pris le soleil, une bonne heure, et maintenant je suis dehors dans mon jardin, et je marche un peu. Ça me fait du bien. Je suis complètement groggy, j'ai pas de stabilité, que puis-je dire encore, j'ai toujours pas d'odorat. J'ai un peu moins mal dans la journée, j'ai toujours moins mal. On rentre dans une partie ensoleillée. J'ai toujours moins mal aux articulations et aux muscles quand je suis dans la journée. Dans la journée, on va voir ce que ça va donner ce soir, en espérant que ça va être la dernière fois où je vais souffrir un peu, les amis. Voilà, alors je vais me promener comme ça, une petite demi-heure dans mon jardin et je vais retourner me coucher. Et voilà. Au revoir les amis. Merci encore.